Halle sa News Center kan ABS-CBN. Uya ang TV Patrol. Pamayukan mga bareta, hatod sindok ng More International Cigarette, A Taste of Magic. Diyos maray na hapon, ako po si Haring Ebio kay Banse Jane Hernandez, madara sindokan mga pinakaoreng bareta, ngunya na hapon sa Pamayo. Regional consultation dapit sa charter change ikinukundusir na digdi sa Legazpi. Muslim community sa probinsya mabale sa rally laban sa charter change. National Food Authority nagpaimutik na nagkukulang na ang supply ng baga sa probinsya. Ang detalya sa samuyang pagbabalik. Ang pamayukan bareta iniatod sindok ang More International Cigarette, A Taste of Magic. Taste of magic. Sa detalyes, makundusir rin piket ang mga miyembros kan bagong alyansang makabayan bilang protesta sa konstitusyon na ginigibo kan Department of Interior and Local Government digdi sa Legazpi. Sigun kay Willie Marbella, tagapagtaram kan bayan digdi sa Albay, kinukonsideran nindang moro-moro man sana ang sinambit na konsultasyon. Moro-moro na yun yung konsultasyon na yun. Kapur dahil sa time frame na pizza September 15 pinaghihidali ini na kunsain nga ni ang tindog kang bagong aliyan sa mga kabayan dito iyo po ang pinaghahapod mi ini na nationwide grassroots confirmation. Idinagdagpa ni Marbella na dapat napudo na lang ang konsultasyon ni Nationwide Grassroots Confirmation hulita man sana ang naging itsura kanlakdang nini. Tinuyaw pa niya ang proseso kang konsultasyon na daing lugar para sa mga minokontra sa Chacha. Makundukta man din suway na rally ang bayan katakot kang charter change sa September 21. Magkaibang posisyon kang national organization ni mga Muslim duman sa Metro Manila sa pagiling kang mga kahimanwa tang Muslim digdi sa Albay dapit sa controversial na issue ni charter change. Aramon niyo itang details, halik kay Santi Aranya. May ibang paghiling ang Muslim community sa Legazpi sa issue kan charter change. Sa ibang kanagin pahayag ni Sultan Haji Amirullah C. Mangilin, ang Supreme Head kan Amirullah Din Islam Al Philippines Incorporated o ADYAPI, na pabor kan charter change. Sigon kay Haji Nazir, presidente kan Muslim community sa Legazpi, dahil maasin sa nasyon confirming politika ang pigatawan ni atensyon kang gobyernong Ramos. Kung palagi na tayo sa politika naman nalululong sa politika ang Pilipino, wala na tayo kay kaunlad, di ba? Sinabi niya na daiman dapat na pagsalidaan ang presenteng konstitusyon asin dapat tatawan kan administrasyon in tsansa ang ibang may potensyal magpadalagan kan gobyerno. Sa ngayon kasi nagkakagulo ang Pilipinas dahil sa yung mga politika ng mga politika, dapat itigil natin na dahil bago tayo gumawa, mag-election muna tayo. Nagtutubod ang mga Muslim na magayon ang Economic Development Program ni Presidente Fidel Ramos. Alagad ang nagpaparaot kani iyo ang mga political adviser na may pansadiring ambisyon political. Maganda rin yung economic development ni Ramos. Kaya lang yung mga bata niya, yung tulad niya na gumagawa ng mga ibang gawa, hindi yun tama ng pamahalaan, hindi yun tama. Sa September 21, mapipiritan na magsabay ang Muslim communities sa pagdenunsyar kontra sa charter change. Huli sa posibilidad na maging dala ni sa pagdeklarar ni martial law. Lang yung mangyari siya na hingin natin siya mahal ng Panginoon na sira mo sa iwag naman ito ituloy para walang martial law. With cameraman June Pornilla, Santi Aranya, ABS-CBN News. Nakandaang Philippine National Police Provincial Office sigun kay Senior Superintendent Calixto Pamplona sa mga kariribukan na posibleng mangyari sa September 21 March rally kontra sa Chacha. Nagpapudman si Pamplona nin sarong command conference sa gabos na PNP Chief sa Bilog na Albay as indigdipig tukar ang mga estratehiyang gigibuon para mapangatamanan ang tranquilidad kan mga mapartisipara sa rally. Inako man ni Pamplona na may posibilidad na magbaba sa bulod ang mga rebelding New People's Army para magsabay sa pagtuyaw kontra sa administrasyon.
upang itong mga kababayan natin na nagpapahayag lamang ng kanilang mga tunay na damdamin mapangalagaan ang kaligtasan. Tungkol na ito iwasan natin na mapasukan ng mga masasamang elemento na pwedeng makapagpagulo dito sa peaceful rally na gagawin itong ating mga kababayan. Alagad siniguro ni Pamplona ang pagtaonin seguridad sa grupong minakontra sa administrasyon hulita ipiglalaban kini ang pansadiring diretso asin katanosan kang nasyon. Mientras tanto sinabi man kan bayan na kayanindang pangatamanan ang katuninungan sa sindang mga aktibidad. Commission on Human Rights nagtutubod na dapat kontrahon ang mga maniobra sa pag-amendar kang konstitusyon. Ma-report si Alwin Javid. Nagpatanid ang Commission on Human Rights digdi sa Kabikulan na maging vigilante sa gibuhon na March Rally digdi sa siyudad din Legazpi sa September 21. Ini para bantayan na maging progresibo asin matuninong ang March Rally para sa pagkontra sa tsa-tsa o ang pagbabago ka 1987 Constitution. Sinabi ni Buddy Pior tagapagtaram kan CHR na iguanin posibilidad na maglaog ang nagkapirang grupo na sasabay na ang katuyuhan iyo ang paribukon ini para magdeklarar nin military takeover ang Presidente Omar Shalo. Special advice din na dahil mag-ibonin anuman na paagi para maparibok ang rally. And gusto mong sabihin, dapat sinda mag-ingat dahil na dahil makagibonin violence yan sa rally. Tanganin ang rally should be peaceful. Sa ibong kani, nag-apilar si Pior sa publiko asin sa mga government employees na dahil dapat magpadara sa sendang mga opisyal para ipagbawal ang pag-iba sa rally dahil sa enda ining diretso. Sinabi ni Pior na dapat sanang kontrahon ang tsa-tsa dahil ang mga politikong nasa pwesto sa naman ang benepisyaryo kaini. Self-serving interest itong mga oyong digdi sa tsa-tsa, lalo na itong mga opisyal ng gobyerno non-term nila ma-expire na sa 1990. Minauyon man si Pior sa lakdang kan simbahang Katoliko dahil dapat sanang tigbakon ang pag-amendar kan bagong konstitusyon kung dai patapos ang eleksyon sa susunod na taon. With cameraman Hernani Ortili, Alwin Liobit, ABS-CBN News. Sa ibong na bareta, pigpahimutikan ni DILG Regional Director Juan Bolfanco na pigpatanidan kang DILG ang mga empleyados kan gobyernong tatawanin pinalidad kung magpartisipa sa September 21 rally kontra sa charter change. Sigun kay Bolfanco, da ipigpapanuwas na ordenan sa iyang opisina na mabalga sa diretso kan lambang empleyados kan gobyerno kasabay na pigpahimutikan ni Bolfanco iyo ang subo at pagmanda sa mga ini na magsamay sa ginibong consultation sa Bicol University asin kung da ikakaltasanin sweldo. Sinabi kang Regional Director na ang pagpa-apod kang konsultasyon bilang simbag sa orden ni Presidente Fidel Ramos na aramon ang pulso kan publiko tapit sa isyo kang tsa-tsa. Stand ng DILG dyan, as articulated by Secretary Barber, is that we should not discourage any employee of this office to attend the rally. Expression yan, Sunday naman yun eh. So, walang opisina yan. O free time yan ng empleyado, he can spend the time anyway he wishes for as long as it's not just against the law, okay lang yun.